Салам лийже! 13 сентябрьыште Марий Элын сулло артисткыже Светлана Гладышевалан 50 ий темын, но шке лӱмгечыжым тудо калык дене пырля 5 октябрьыште Бродвейын мыскараже-влак спектакль дене палемдаш шона. А премьер деч ончыч ме тудын дене вашлийын, театр илыш да ончыклык план нерген мутланен нална. Поро лийже, Светлана Аркадьевна. Салам лийже. Кажне артист шуко лудшаш, палшаш, колшаш, ужшаш, тунам гына тудо профессионал семын кушкын кертеш. Вот пытартыш жапыште могай спектакль, могай кинофильм тендам чот ӧрыктарен, да мӧҥгешла могай паша дечын те кугурак результатым вученда, но тыге лийын огыл. Мыйын тыгай вот лийын ӧрмаш и кугешнымаш, кунам мый онченам Шекспирын 12-шу йӱд, рушлаш «Двенадцатая ночь», тиде ыле фильм. И тушто мемнан Георгий Вицин, кудыжым мый пеш чот аклем и кудыжо мыланем пеш чот келша, тудо модын сэр Эндрю рольым. И вот чынжымак тиде мыланем тыгай вот каласаш лийдыме кугу мастарлыкан актер. Вот. Чыла рольыштат тудо. Но сэр Эндрюшто ты просто вот ончаш, да, куанаш веле кодеш. Фантазий шотышто, вот кызытсе пытартыш жапысе вот илаште, да, мыланем пеш келша режиссер семын Татьяна Лядова. Пеш тыгай тӱрлӧ могыран тудын фантазийже шолын лектеш. Вот. Тидын нерген шуко ойлаш лиеш и даже тыгай ӱчашымаш лийын кертеш, но тиде мыйын шонымашем. Светлана Аркадьевна, те шкеат Татьяна Лядован шукерте огыл коллегыже лийында, молан манаш гын, Марий самырык театрыште кок спектакльым шынденда, те режиссер сомылым пален налында. Но режиссерын пашаже моткоч чот неле, туге вет, кунам спектакль огеш лек, эн ондак тудым вурсат. Тыге вет, тидын шотышто мом каласен кертыда? Мый, конечно, шкемым Татьяна Лядова ден таҥасарен ом керт. Тиде мыйын, вот, мыйын профессиймын, актер профессиймын вес могырлыкшо режиссер паша. Мый кок спектакль гына шынденам. Тиде тудак актерский паша, но изиш вес могырым ончалмаш. Олег Геннадьевич дене ме кутырен келшена, то эше ик йомак лекшашлык. Вот. Ну, мый вот йомакыште гына шкем терген кызытеш. Профессиональный кӧранымаш тыланда тыгай шижмаш лишыл? Лийын гын тиде лийын уда огыл. Мый самырыкрак годым кӧранем ыле, кунам актер-шамычлан, кунам нуно вигак ситуацийым шке кидышкыже налын кертыт. Мый театрыште ийгот шотышто эн кугу ийготан актриса улам. И мыйын шукыжо мыйын студент-шамыч театрыште пашам ыштат. Мый нунылан куанен гына кертам. Если ала-мо кӱкшытыш шуыт гын, если ала-мо рольым сайым ыштат гын, мый куанем веле. Марий самырык театрыште ятыр спектакльым лачшымак тунемше-влаклан келыштарат, тунемше-влаклан ончыктат. Ну вот профессионал семын мом каласен кертыда? Йочам театрышке спектакльым виеш ончаш кондаш кӱлеш мо? Мутат уке, йочам театрышке кондаш кӱлеш. Театр тиде эстетика, этика. Тудо йоча ончышаш, ала-мом умылышаш, мо сай, лийын кертеш, мо уда, шонаш, тунемшаш. Ала-мо этапыште тыге ойлаш лиеш рушлаже. Ача-ава тидым ыштышашлык, и учитель-шамыч тидым ыштышашлык улыт. Кеч лудаш кызыт огыт йӧрате. Огыт луд гын, тек театрышке толын ала-мом ужыт. Ала-мо этапыште шӱкалаш кӱлеш йочам. Тиде даже ала-мо личностьым шочмаш шотышто, да? Ала-мо умбакыже корным ойырен шогымаш шотышто тоже пеш чот кӱлеш паша. Ик тыгай ой уло. Зритель голосует ногами. Мутлан спектакль тудлан келша гын, тудо мучаш марте шинчен кертеш. А ок келше гын, тудо лектынат каен кертеш. Тудын тыгай праваже уло, а кӧн тыгай праваже уке? Зрительын уло, но адакат зритель-шамыч вет тӱрлӧ-тӱрлӧ улыт. Кӧ тугай вет пеш интеллигентный айдеме улыт, да? Келша ма, уке ма, тудо шинча и онча. И ышта шкаланже выводом. Даже вет айдеме, если особенно, вот, например, творческий айдеме, да, ну, толеш ончаш спектакльым, тудо онча удажымат, чтобы палаш мо сайже. Кӧ тугай каен огеш керт. Критик-шамыч кудыжо ончаш толыт и нуно ончаш улыт, обсуждашашлык улыт. Такшым гын уда спектакль гын уж, Тынарак, да? Мый прощатлем зритель-шамычым, кудыжо каят. Те Йошкар-Оласе моло театр-влакым эскерен шогеда, те актер-влакын мастарлыкыштым паледа, тыгак режиссер-влакын усталыкыштым. Вот таҥастараш гын, марий самырык театрлан мо огеш сите? Актер мемнан шагал улыт. Эрге актер-шамыч. Все-таки Олег Геннадьевич, кузе манаш, пагалыме режиссер и постановка-шамыч шукын лийыныт, да? Но актер-шамычлан эше и вес режиссер тоже кӱлеш. Но тиде чын, тиде дечын нигушкат от кай. Вес кидын, вес режиссерын кидшым актер шижын налеш ыле, тиде полша ыле гына кушкашыже. Вот. Но тиде, конечно, титакан огыл театр, и Олег Геннадьевич, и актер-шамыч, просто тидлан финансовый кӱлеш. А кузе те шонеда, кызытсе йочан койыш-шоктышыжым ончен, марий самырык театрлан у семын вияҥашыже кӱлеш мо, вес семын пашам ышташ? Форма шотышто ме шонышаш улына. Но мый вот шкеже тыге шонем, что все-таки уло ала-могай илыште негыз, а негыз мо тугай, тиде классика, тиде негызеш, негыз огеш лий, пӧрт огеш чоҥалт. И чоҥалтеш, туш шӧрын каен колта. Вот тиде негызеш вес формым муын спектакльым шындаш тӱҥална гын, мый шонем, йоча-шамычлан оҥай лиеш. Светлана Аркадьевна, моткоч кугу тау. А тыланда ушештарем, таче мый йодыш-влаклан вашмутым Марий Элын сулар артисткыже Светлана Гладышева пуэн. Мый тыланда йомартле кумылым да сай уверым гына тыланен кодам. Чеверын.